De pottebakker. It hat Janne Joe har jierdei west en hjoed hâldt se har feestje. Janne Joe har mem hellet Tomke en Romke mei de auto op. Hoi! We geane nei de pottebakker. Nei wat foar bakker? In pottebakker. Ik hoech net mear op in potsje. Ik kin lang op it húske pisje, hear. Nee, nee jonge, net sokke potsjes. Hy makket allegear dingen fan klaai. Faaskes en sa. Oh, dat kin ik wol. By juf Klaske ha ik ek wol mei de klaai west. Wy meie ek wat meitsje by de pottebakker. En as it klear is, dan ite we dêr pankoeken. Lekker! Mei ik ek mei? Ja, jim meie allebeide mei. Moai! In skoftke letter binne se by de pottebakker. Ha, goeie. Kom der mar gau yn. Ik ha alles al klearstean. En foar Janne Joe ha ik in moaie feesthoed makke. Wat is der in soad te sjen by de pottebakker. Oeral stean tafels mei dingen fan klaai. Potsjes, kopkes, boarden, grutte fazen. Hasto dat allegear makke, bakker? Nee hear, dat ha de minsken dien dy't hjir west ha, krekt as jim. Wêrom ha se it net mei nei hûs nommen? De klaai moat earst in skoftsje drûgje, oars kin ik it net bakke. Sjoch, dit haw ik bakt, dit kin ophelle wurde. De pottebakker lit in moai board mei lytse mûskes sjen. Oh, wat in leave mûskes. Meie wy dy ek meitsje? No, ik woe earst in blompotsje mei jim meitsje. Oké, ja, dan meitsje ik ien foar Cornelia. De pottebakker jout Tomke en Janne Joe in stikje klaai. As je. Danke. Danke. Krij de klaai mar yn 'e hannen en je moat earst even goed dêrop drukke. Romke sjocht om him hinne. By it rút stiet in rûn taffeltsje mei in hege kruk derby. En op dat taffeltsje stiet in grutte pot fan klaai. Wat sit der yn dy pot? Mar de pottebakker hat it sa drok, dy heart Romke net. En hy sjocht ek net wat it hûntsje docht. Ik set in muzykje op, dan wurdt it noch geselliger. Miskien sitte der wol koekjes yn. Eefkes stikem sjen. Romke springt op 'e kruk. Ja! Dan sette de foarpoatsjes op it rûne tafeltsje. Nee, gjin koekjes. Hé, dy klaai is noch wiet. Ik wit wat. Ik druk mei myn poatsje der tsjinoan en dan komt der in stimpel op. Dan wurdt de pot noch folle moaier. Dit is moai. Oh. Romke sil op it taffeltsje klimme. It taffeltsje is wol heech. As ik no earst ris op dat plankje neist it tafeltsje klim, dat is wat leger. Romke springt op it plankje Ja! dat oan it taffeltsje fêst sit. In plankje mei knopkes. Mei syn achterpoat giet er op in knopke stean. Sa, no kin ik wol op 'e tafel komme. Mar as Romke op it taffeltsje stiet, dan bart der wat. It taffeltsje begjint te draaien. Hé, wa draait der oan it taffeltsje? It taffeltsje draait yn it rûn, hieltyd mar troch. Romke wurdt der draaierich fan. Help! Ik wurd duzelich! Ik wol, ik wol derôf! Mar net ien heart him troch de lûde muzyk en net ien sjocht nei him. Se bin allegear drok mei de klaai oan it wurk. Ik moat derôf springe! Ien, twa, Romke springt. Gelokkich. Krekt op it plankje. Oeh, poeh, ik foel hast op 'e grûn. No noch op de kruk. Mar dan stapt Romke wer op in knopke. In oar knopke. It taffeltsje draait hurder. En noch hurder en noch hurder en noch hurder. Sa, no gau op 'e kruk. It taffeltsje gizelet yn it rûn. De wiete pot brekt yn stikjes en dy stikjes dy fleane troch de loft. Hé! Hé, hé, der sit wat op myn wang. Goaisto mei klaai, Janna Joe? Nee, nee hear. Au, au, der falt wat op myn noas. Hm? No. Ik fiel ek wat. It koe hjir wol reine. Hoe kin dat no? De pottebakker sjocht om him hinne. It taffeltsje fljocht yn it rûn. De klaai stoot alle kanten út. Wa hat der oan myn draaitafel sitten? Dan sjocht er Romke op 'e kruk sitten. Hy hat allegear stikken klaai yn it hier. Wat sjocht er bang. Hasto oan de knopkes sitten, Romke? Romke knikt. As er no mar gjin straf krijt. Lokkich laket de pottebakker. Do likest wol in hûntsje fan klaai. Ik kin dy wol bakke en ferkeapje. Nee, ik wol by Tomke bliuwe. It is mar in grapke. Ik sil gau in doek krije en de klaai fuortfeie. En ast aanst thús komst, moatst mar yn 't bad. En dy pot dan? Nee, gjin punt, Romke. Ik meitsje sa wer in nije faas. Myn blompot is klear. Myn is ek. Mar moai sa. Ja. Oh, se bin prachtich wurden. Ja. Ja. Krije we dan no pankoeken? Ik ha honger. Ja, ik ha ek honger. Dat liket my in goed idee. Dan rêd ik de boel hjir op. Uh, Meisto wol pankoeken, Romke? Ja, lekker! Ite kin ik hiel goed. Pankoekbakker. Pankoekbakker. Romke, Kornelia en Tomke sille sliepe. It ferhaaltsje is no út. Foar't se op harren bedsje krûpe, jouwe se dy noch gau in tút.